Репетицияын уджыс пуӧ. «Новые правила» группа дасьтӧ выль сьыланкыв. Тайӧ котырыс чужис некымын тӧлысь сайын на. Но нывъяс зэв азыма босьтчисны сьылан уджӧ. Выль изьваса кодзувъяссӧ ӧзтӧ пыр ӧтиыс ежӧ морт Михаил Городилов. Ещё больше наглости. Избавили. Михаил Владимирович чужӧма да 5 арӧсӧдз олӧма Архангельскын. А сэсся Городиловъяслӧн семья локтӧма овны мамыслӧн чужанінӧ, Изьваӧ. Ме роч морт, комиӧн сапӧг эг сёрнит абсолютно, но кор помнита сійӧс зэй бур лунсӧ, кудз ме садикӧ татчӧ Солнышково, миянлы матын садик Солнышково, вот татчӧ локті, видзӧда, а некод рочӧн оз сёрнит челядьыс. Ставыс комиӧн сёрнитӧны. И ме кӧ думайта, только на первых порах сёрнитісны только воспитательяс рочӧн. А сэсся кутшӧмкӧ нежда-вӧлян ме велалі кывъяссӧ, запоминайті, и сідз нежда-вӧлян эли. Вот ӧні более-менее сёрнита кутшӧмкӧ. Ӧдйӧ Михаил лои ас изьваса зонкаӧн. Сцена да музыка кыскисны челядьдырсянь. Витӧд классын сійӧ велӧдчис ворсны гитараӧн. Сэки страна пасьтала нималісны быдсяма музыкальнӧй ансамбльяс. Изьваса зонъяс эз жӧ кольччыны бокӧ, котыртісны ассьыныс ВИА. Весигтӧ дасьтысисны лоны артистъясӧн. Школа бӧрын Михаил ёртыскӧд мунӧма Воркутаса музыкальнӧй училищеӧ. А армияысь локтӧм бӧрын заводитӧма инструкторавны комсомол агитбригадаын. Ми сэк, наверное, единственные в республике создадим при райкоме комсомола агитбригада. Вот. Ме хоть бы инициаторӧн сійӧс вӧлі, ми зэй дельнӧй агитбригада, ми песняяс сьылім, ми сценкаяс петкӧдлім, ми, ну, татшӧм дельнӧй время вӧліс. И ветлалім по району, соответственно, не только с проверками, кудз висьталӧны, а, например, луннас проверка карам, а рытнас йӧзыслы концертъяс карам. 90-ӧд вояс помын Михаил Владимирович видліс асьсӧ продюсер уджын. Котыртіс «Спектр» группа. Изьваса челядь быттьӧ верстьӧ артистъяс ветлісны гастрольясӧн районті. Весиг республикаса каръясын сетісны концертъяс. А 2004-ӧд воын «Спектрса» музыкантъясӧс корисны Сосногорскӧ 12-ӧд республикаса рок-фестиваль вылӧ. Тані группалы сетісны медводдза места рок-музыка коми кывйӧн сьылӧмысь. Группа «Спектрыс» ачыс появитчис топ. Ну, тӧдан, менам пиӧ ворсіс, Денис, ударник вылын, сылӧн другъясыс, Вова Рочев, Лиза Рочева, ная ӧні Леуш нин. Ная частично музыкальнӧй школаысь вӧлісны, и кутшӧмкӧ топ кокньыд вӧліс. Миян тэ сэк заметитіс Владимир Торлопов, глава республики. Сылӧн как раз предвыборнӧй вӧліс агитация, сьыліс, аддзыліс миянлысь песняяс, кывзіс, висьталіс: тайӧ ребятаяслы колӧ помогитны. И сэк миянлы первой сьӧм сійӧ сетіс кутшӧмкӧ деньга, ми сы вылӧ ньӧбим зэй этша колонка, микрофон ньӧбим, ну, кутшӧмкӧ аппаратура. И сэтч вот вошис нежда-вӧлян. Кутшӧмкӧ группа появляйтчыны, ми вошим асьным нин гастролируйтны, район кузя вошим ветлыны. Кутшӧмкӧ бара миянлӧн сьӧм кутчас появляйтчыны. И вообще миянлӧн даже вопрос эз вӧв челядьыслӧн, кытчӧ сійӧс деньгасӧ видзны. То есть деньгаыс миян основной от концерта ставыс муніс на покупку бара жӧ аппаратуры. Ме сэк воши налы ставыслы книжка восьті сберегательнӧй. И кутшӧмкӧ тоже процент сійӧс книжка, то есть сійӧс концертъясысь ми тӧдчӧ налы ӧтарӧ пуктылім. Найӧ вӧлісны челядьӧс, но налӧн вӧліс книжка, кытчӧ муніс деньга. То есть, наверное, вот сэк нин кутшӧмкӧ нин первой продюсированнӧй сэк нин вошис нин. 2005-ӧд воын Михаил Владимирович котыртӧ выль ансамбль, кӧні сьылӧны да ворсӧны сӧмын нывъяс. «Константалысь» сьыланкывъяссӧ тӧдӧны не сӧмын Изьва районын, а весигтӧ республика сайын. Эм нывъяслӧн и асланыс хит. вопрос эз возникайт, кор девочка ворсӧ гитара вылын. Но сразу вопрос, клавишаяс вылын, то есть синтезатор вылын. Но сразу возникает вопрос, кор девочка ворсӧ ударник вылын или бас-гитара вылын. То вот чисто мужскӧй инструментъяс. А кор попробуйтім, то есть вошйим, оказывается, спокойнӧя вермӧны. И зэй бура. И ме сразу отметиті, эта группа «Константа», чисто девичья группа вӧліс. Мый нывъяслы ответственнӧйджык. То есть найӧ более скрупулёзнӧя ставсӧ карӧны. В отличие от детины. Но детинаяс унджык своё мыйкӧ привноситӧны. Круг друзей, круг весны, заходи к нам, не грусти. Добрый, дружный хоровод, все поют, всё поёт. Руку дай, добрый друг, в унисон сердца стук. Мы с тобою пройдём сто дорог. Изьва му озыр енбиа йӧзӧн. Но сикт-грездъясын челядьӧс некодлы велӧдны, некодлы отсавны водзӧ сӧвмӧдны тӧдӧмлунъяссӧ да кужӧмлунъяссӧ. Та могысь Михаил Владимирович котыртіс выль проект. Аслыспӧлӧс музыкальнӧй фабрика «Изьваса кодзувъяс». Кӧні эськӧ сиктса челядь вермисны велӧдчыны сьывны да йӧктыны. Медводз вӧчисны кастингъяс районса быд пельӧсын, корсисны енбиа челядьӧс. А тӧвся каникулъяс дырйи котыртісны велӧдчан курсъяс. Идеясӧ миянлы тайӧс поддержитісны сразу Елена Ярцева, сійӧ режиссёр, хореограф, и Лидия Терентьева, сійӧ миянлӧн хормейстер, Ижемскӧй дом культурысьыс. Вот. Кутшӧмкӧ вошйим этшӧдз нин думайтны, мый нин позьӧ карны. Ӧні на сегодняшний день миянлӧн, наверно, в репертуаре став фабрикасӧ кӧ босьтны, ставсӧ, сійӧ вит фабрика нин вӧліс. Ставсӧ босьтны, миянлӧн в репертуаре нин около, наверно, 40 песен, только ижемских композиторов. Ӧтик дискыс миянлӧн создайтчис, ӧтик дисксӧ ми полностью выпуститім, а кык диск миянлӧн кутшӧмкӧ в пилотном проекте. Тӧвнас репетицияяс, а гожӧмнас гастрольяс. Районса ичӧт кодзувъяс ставнас нин кытшовтісны. Весигтӧ котыртлісны теплоход вылын Печора кузя турне. А колян во Изьваса кодзувъяс ставӧн петкӧдчисны «Койташ» фестиваль вылын. Дерт, медым котыртны гастрольяс, вурны мича паськӧм, колӧ сьӧм. Эм проектлӧн и аслас спонсоръяс, отсалӧ район. А таво весигтӧ республика сьӧм мыччӧма. Кор тэнсьыд уджтӧ пыдди пуктӧны, вӧзйӧны отсӧг, шуӧ Михаил Владимирович, мыш сайын быттьӧ бордъяс быдмӧны. Окота уджавны водзӧ и водзӧ. Деньга некор тэныд некод оз сет, тэ кӧ прӧстӧ вот менам идея татшӧм выйым, ме кӧсъя вот сійӧс карны. Сы вылӧ тэныд некор деньга оз сет. Мыйла йӧзыслы, кор тэ сійӧс висьталан, тэ сійӧс должен убедитны, мый сійӧ действительно татшӧм, и мый сыысь петас. То есть миянлӧн выйым тайнӧ, ми мӧдам, ми кужам тайнӧ мый, а миянлы медлӧ вот нӧшта на тайӧс карны, зэв этша колӧ нӧшта на деньга. И вот сэк топ йӧзыс тэнӧ аддзӧны, найӧ сэк понимайтӧны, мый действительно, мый тэ он прӧстӧ вылӧ кор. Настолько ме кӧсъя действительно висьтавны, челядьыс миянлӧн вот увлекитчисны делӧн, найӧ асьныс ньӧбисны аппаратура. Медлӧ сійӧ аппаратура вылас, например, вот миянлӧн бас-гитарист, сійӧ гитара ньӧбис аслыс. Сійӧ гитара вылын ворсіс. И сами, наверное, мый вот сылӧн патриотичнӧйыс мый колис, сійӧ кор муніс, сійӧ гитарасӧ эз босьт. Сійӧ колис, сійӧ челядьяслы, код сы бӧрын кутасны сійӧс ворсны. Кодкӧд ме челядьыскӧд рӧбитлі, найӧ зэй отзывчивӧйӧсь. И кутшӧмкӧ кӧ меным колӧ, например, помощь или мыйкӧ карны, найӧ ӧтарӧ помогайтӧны. Действительно, ме чувствуйті, мый ме накӧд времясӧ не зря проведиті. Найӧ всё-таки налӧн мыйкӧ вот душевнӧйыс действительно колис и по отношению ко мне, во всяком случае. Сійӧ, конечно, основной заслугаыс, конечно, миянлӧн режиссёрыслӧн, миянлӧн хореографлӧн, миянлӧн хормейстерыслӧн, миянлӧн педагогъяслӧн, кор занимайтчисны челядьяскӧд. И основной, конечно, колӧ висьтавны зэв аттьӧ сійӧ ас челядьяслы, кор миянтӧ пӧймитісны, мый ми наысь кӧсъям. А менам тоже удовлетворение кутшӧмкӧ имейтасысь. Мыйла сійӧ ведь, понимаете, кор вот кыдз челядь, да, вот ме кутшӧмкӧ аналог тоже проведита. Челядь, например, гортын рисуйтіс картинка. Сійӧ сійӧс эз йӧп кытчӧкӧ сразу. Сійӧ ведь челядь сійӧс картинкасӧ мамыслы петкӧдлас, айлы петкӧдлас, кодлыкӧ, медленно сійӧс ошкӧдасны. И менам, наверное, сэтшӧм жӧ, медленно мый, да, медленно менӧ ошкӧдісны. Сійӧ ведь, кыдзи висьталӧны, тёплое слово и кошке приятно. Вот. И, наверное, вот татшӧм идея вылын, татшӧм эйфория вылын кутшӧмкӧ, кор тэныд висьталӧны аттьӧ, кор тэныд спасибо висьталӧны, кор видзӧдан, мый кыдз челядь вӧліс татшӧм, а лоис татшӧм. Мыйкӧ кутшӧмкӧ быдмӧны. И, наверное, кутшӧмкӧ бур душа вылад вот кольӧ чувство. Сійӧ тоже кутшӧмкӧ наркотик манера, наверное. Вот и сійӧ кыскӧ сійӧс карны нин. Мый тэ кужан, сійӧс ставсӧ петкӧдлы налы. Тэ найӧс велӧд сійӧс. Тэ накӧд сёрни, тэ налысь юа, мый найӧ кужӧны, мый тэ верман налы сетны. И кор обоюднӧя вот сідзи мыйкӧ петӧ. Наверное, вот юношеский кутшӧмкӧ максимализм, юношеский кутшӧмкӧ идеяяс, кутшӧмкӧ вот накӧд дельнӧй забыль рӧбитны. Михаил Владимировичлӧн зэв уна кӧсйӧм на. Медводз окота «Изьваса кодзувъяс» проект паськӧдны. Велӧдны челядьӧс не сӧмын сцена вылын петкӧдчыны, а нӧшта снимайтны видео, вӧчны телепередачаяс, котыртны вурсян кружок, мед позис вурны йӧктан паськӧм. Уджыс водзӧ вылӧ юрвывтыр. Сымында тӧлка челядь районын. Колӧ водзӧ ӧзтавны выль изьваса кодзувъяс. Ми велӧдысьяслы шуам со ыджыд аттьӧ. Мед кӧть висьталӧны, он вур сыысь платтьӧ. Ме шуа, мый водзӧ кутам йӧктыны да сьывны и вежӧрсьыным велӧдӧмъяс оз бырны.